Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ta'ala wa hadiyatun ila ruhi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila alihi washabihi wa dhurriyyati wa ahli baitil kiram wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il malaikati wal muqarrabin wa ila jami'it tabi'in tabi'in wa ila jami'il ulama'i wal awliya'i ma kanu wa ila jami'il muhaddisin wal mufassirin khususan Syekh Al-Tabari wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Fakhruddin Ar-Razi wa Syekh Muhammad Al-Ansari Al-Qutubi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin Asyidi wa Syekh Sulaiman Al-Jamal wa Syekh Ahmad Asyawi wa Syekh Muhammad Syaukani wa Syekh Mahmud Al-Albisi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Mustafa Al-Maraghi wa Syekh Muhammad Tahir Ibn Ashir wa Syekh Mutawalli Asy'arawi wa Syekh Muhammad Syekh Tantawi wa Syekh Waba Azwaili wa Syekh Muhammad Ali Asyabuni wa Syekh Quraisy al-Wafusan ila Syekh Bisri Mustafa Rembang Syahid Kitab Al-Iblis wa ila jami'a syaikhina wa syaikhina wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat syahidul lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, saderene kula lanjutaken, kula nyuwun hadiah Fatihah malih dikhususaken iki pondok nggih, pondok kula Cangkir, Budaan Cangkir lagi berduka dan rencang pengemis kala wingi sedo mboten nate sakit. Asik enem tasih umur sekawan dosa sekawan boten nate sakit, bengi tasih ngopi, injing tasih ngopi terus kepundhut tilem terus mantun niku mboten tangi. Sedoyo kaget kula sak minggu niki mawon dereng saged percaya sampun kepundhut. Terus mugi-mugi kiriman Fatihah kita niki makin ngaosi boten saged dangu-dangu sebab kula niki wonten tahlil teng rencang niki rencang pondok. Mugi-mugi kiriman Fatihah kita khususkan dumateng almarhum Muhammad Nafiulil Amri, mugi-mugi sedaya amal saya dipun terami kali Allah lan sedaya kesalahanipun dipun ngapunten dening Allah ala niyat al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutaken wingi niku ngantos 201. Meski ini kedane sampai 200 kali, tapi ini sampun sangat panjang ngaosi sing kala wingi. Terus kaliatus kali qala Allah Ta'ala bil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu syari'ul hisab. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma 'alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma 'alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu innakum ilayhi tuhsyarun. Ulaika utai mengkono mayyaqulu rabbana atina fid dunya hasanah. Iku lahum kedue ulaika nasibun utawi bagian mimma sanging barang kasabu kang padha nglakoni sapa ya si alladzina mayyaqulu rabbana atina fid dunya hasanah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku sariul hisab, zat kang enggal oleh nglandrat, oleh bales. Wa qurulan inna sapa sira kabeh Allah ing Allah Ta'ala fi ayamin ing dalam pira-pira dina ma'dudatin kang den itung. Paman mongko sapane wong tak ajara kang kesusu sapa sing man fi yaumaini ing dalem rong dina fala isma mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ing atase man tak ajara. Wa man lan sing sapane wong tak akhara kang ngeri sapa sing man fala isma mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ing atase man tak akhara liman tumrape wong itako kang wedi sapa sing man. Wattaku lan wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah wa anamu lan weruh sapa sira kabeh annakum setuhune sira kabeh ilaihi marang Allah iku tuhsyaruna bakal den giring kabeh. Utawa syarahipun 203.
ana ing dina-dina kang tertentu yaiku tanggal 11, 12, 13 Dzulhijjah nalikane sira kabeh barang jumroh supaya ngekeh-ngekehaken zikir yaiku maca takbir. Ayyamin ma'dudat iku 3 dina. Nanging umpama ana wong kang nemu 2 dina ana ing Mina, dheweke ora dosa. Yaiku kang diarani nafar awal. Semono uga wong kang ngakhiraken yaiku bali menyang Mekah tanggal 13 uga ora dosa. Yaiku kang diarani nafar sani. Padha wedya sira kabeh ing Allah Ta'ala lan ngertiya yen sira kabeh bakal padha disawaraken ana ing ngersani Pangeran. Terus niki nggih. Niki ngaos bahas haji niki niku sampun 6 kali pertemuan, 6 minggu. Terus kula cek ten niku nih kita 6 minggu bahas masalah haji niki. Cek ayat 196 ngantos 203 niki mangke. Jadi 6 minggu bahas masalah haji. 6 minggu niki nggih nek dilalar malih niku kaya wong berangkat haji niku 6 minggu. 6 minggu. Terus berangkat haji reguler niku kayak berangkat ngantos mantuk teng griya dari berangkat keluar rumah sampai masuk ke rumah niku nggih 6 minggu. Pancen duangu niku ngaji ke 6 minggu yang lalu sampai saniki nembe mantun masalah haji. Terus 6 minggu ngaji masalah haji niki padha karo 6 minggu haji reguler. Nggih, mugi-mugi niki isyarah sedaya saged berangkat haji kabeh. Amin. Amin. Niki ngaji nggih kirang kok pas terus niki ngene. Lah, sakjane iki kula terus ngasaken masalah ulaika lahum nasibun niki, nggih. Kula sedikit flashback, kula rangkum ket awal ngaji bahas haji niki, nggih. Ket ayat 196 wa atimul hajja wal umrata lillah singen. Kula singkat mawon karena niki enten hubungan kali niki. Enten hubungan kali ulaika lahum nasibun niki. Ulama berbeda pendapat tentang bagaimana hukum umroh. Lek haji, sedaya ulama sepakat kalau haji itu wajib. Tapi kalau umroh, enten ulama yang mengatakan hukum umroh itu wajib. Dan yang mengatakan ini bukan sembarang ulama. Ulama dari mazhab Syafi'iyah kali mazhab Hanabilah niku mengatakan bahwasanya umroh itu wajib. Jadi tenggone kitab Madzhabul Arba' juz 1 halaman 575 dijelaskan al-umratu fardu ainin fil umri marratan wahidatan kal haji. Umroh itu wajib sak umur urip pisan kaya dene haji. Jadi umroh itu hukumnya wajib sebagaimana haji. Itu menurut mazhab Syafi'i kali mazhab Hanabilah, Imam Hanafi. Tapi menurut pendapat yang lain, menurut pendapat Imam Malik kali Imam Hanafi, Imam Hanafi, umroh itu sunnah muakkad. Jadi ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sunnah muakkad. Nah, karena haji niku wajib, jelas haji ini wajib. Maka kula kali panjenengan sing ganda yen lebih ndang daftar haji. Gandeng daftar haji. Jadi karena umroh haji wajib, lek umroh kan ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sunnah. Tapi lek haji kok ono wong mampu gak gelem daftar haji. Kanjeng Nabi ngancam man lam tahsibhu hajatun zahiratun aw maradun hadisun aw sultanun jahilun wa lam yahujjah falyamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasraniyan. Lek ana wong nggih gak ana hajat sing nyata, gak ana hajat sing nyata sing menghalangi nggih rupa bisa sakit
sing gak iso berangkat merono utawa pemimpin yang zalim, lalu dia meninggal dunia sebelum menunaikan haji, maka dia boleh memilih mati menjadi orang Yahudi atau mati menjadi orang Nasrani. Alhamdulillah. Jadi sing gak ada yotro enggal-enggal daftar, enggal-enggal daftar. Tapi menawi sampun sepuh, pun umur swidak 5, pun umur 7 doso, tasik nembe gak ada yotro, mending umroh mawon. Mending umroh mawon. Mungkin saged menawi mungkin enten bahas piyambak. Mungkin saged wasiat marang ahli waris lek gak ada warisan, tolong meni aku badal haji nopo. Wasiat seperti itu. Bisa umur swidak, aku kepingin meru Mekah ke Medina tapi aku durung haji. Aku tak umroh ae, nggih, sebab ono sing ngarani umroh itu wajib. Tapi tolong kalau aku mati badalno aku haji. Teko dunya warisanku lek gak ada warisan, lek gak ada warisan. Jadi karena ancaman orang tidak meninggal dunia dalam keadaan belum menunaikan haji itu seperti itu, tapi ini dengan catatan orang yang mampu, maka kita hendaknya segera untuk daftar haji. Lah, lek boten saged, nggih sampun kula aturaken nggih sebab iki rangkuman nggih ziarah nang makame Mbah Mutamakin, maca Quran ping nang kono maca Quran sak juz utawa 2 juz, makin mantuk dibaleni sampai khatam ping 40. Mungkin insyaallah mungkin lek pancen wonten catetane dikersakaken saged daftar haji, saged berangkat haji. Menawi sampun teng Mbah Mutamakin kula nggih sampun pesen lek ana wong teko haji sampeyan ziarah. Wis sinten mawon sing teko haji. Itu memang perintah saking Rasulullah, ya, memang perintah saking Rasulullah. Idza laqita al-hajja fasallim alaihi wa shafihu wa murhu ayyad'alaka fa innahu maghfurun lahu. Lek awak bertemu karo wong sing mari haji, maka salamilah dia dan jabatlah tangannya dan mintalah agar didoakan olehnya karena doanya itu akan mengampunimu. Di kitab yang lain dikatakan orang yang datang haji itu doanya makbul sampai 40 hari. Ono sing mengatakan sampai tanggal 20 Rabiul Awal. Jadi sangat lama lek 20 Rabiul Awal mulut tadi. Dzulhijjah, Muharram, Syawal, Rabiul Awal. Hampir 3 bulan. 3 bulan. Tapi sing paling mustajab saderenge mlebu omah. Jadi lek enten tiyang haji kabeh mlebu omah donga dhisik sing ngamini kok tiyang kata sing ngentosi sapuran. Lah karena daftar haji, saat ini antri Jawa Timur itu 34 tahun. Pulau tahun 2022 ini daftar Noyugo bulan Desember. Itu estimasi keberangkatannya tahun 2056. Jadi antri 34 tahun. Jadi jenengan sing umur swidak lek antri sak mene taun yo wis wae kan umur gak ono sing ngerti pancen. Tapi umur 96 temenan nggih. Umur 90 punjul dikersakno saged berangkat, mungkin kondisi kesehatan sudah tidak bisa fit lagi. Jadi nggih umur samonten pun umroh mawon. Tapi lek saged umroh bulan Ramadan. Lek saged umroh bulan Ramadan, sebab umroh bulan Ramadan itu pahalanya seperti haji. Pahalanya seperti haji. Tapi lek jenengan gak ada yotro kata, mending daftar haji plus. Haji plus itu antrine namung 8 tahun. Sebelum 8 tahun saya berangkat. Pinten $15.000. Patokan ini dolar. Terus saat ini cara dihitung saat ini 220 juta. Kalau nggak ada rencang, nggak ada tonggo, ini mboten sampai 8 tahun malah 6 tahun sampai berangkat. Tapi dia $15.000. Niku sak kamar tiang sekawan. Karena konco kula niki sak kamar nek wong kali bayarin $16.500. Bila nggak ada yotro kuata, mending
langsung mawon furo napa furoda niku sing sangat mahal sekali sing haji tanpa antri. Tapi niku lek jenengan dengan catatan punya uang yang banyak gitu, lek boten kada wis umroh bulan Ramadan boten mawon, sebab itu pahalanya seperti halnya haji. Nah, lek boten saged umroh, boten usah berkecil hati. Kalau boten saged haji, boten saged umroh yo napa niki. Pun boten bisa cilik hati, boten bisa berkecil hati, sebab ibadah napa mawon lek lillahi niku bakal dibalas Allah surga. Wis boten bisa berkecil hati, lek kula boten ada dunya, boten ada napa-napa. Nggih jenengan ngaji, jenengan jamaah, jenengan maca sholawat, selama itu ikhlas lillahi ta'ala, maka itu balasannya juga surga. Sami. Nah, orang yang sudah berhaji itu patokannya adalah, menurut pendapat yang masyhur, itu patokannya lek sampun niat ihram. Ya sampun gawe pakaian ihram, nggih. Sing lanang gawe 2 kain putih, 2 helai kain putih, niat haji gawe pakaian ihram. Maka setelah gawe pakaian ihram itu tidak boleh wala rofasa wala fusuqa wala jidala. Gak oleh ngomong-ngomong mesra mbek bojo sing dadekno syahwat, gak oleh berbuat fasik, gak oleh bantah-bantahan. Wis mbek bojo pereng dhisik, wis gak usah mesra-mesran dhisik. Gak usah berbuat fasik karo koncone, gak usah bantah-bantahan karo koncone. Wis, lah sebelum nopo ihram berangkat ibu dikongkon diperintah kali Gusti Allah untuk sangu wa tazawwadu. Dikongkon sangu. Memang ibadah sing wajib niku mboten enten sing ngetokno dhuwit kata kecuali haji. Jadi hanya haji lah yang ngetokno butuh biaya yang sangat banyak. Jenengan kita sholat mboten perlu yoto, mboten ngetokno yoto. Kita poso mboten ngetokno yoto. Kita zakat ngetokno yoto ki namung sekedhik mawon. Zakat fitrah namung 3 kilo beras, 3 kilogram beras. Tidak banyak. Tapi haji nominalnya sangat banyak. Tahun ini 2023 haji Jawa Timur biayanya 56 juta. Ajane lek coba dihitung-hitung niki tasik luwih murah dibandingno puluhan tahun yang lalu. Puluhan tahun yang lalu ketika tahun-tahun 87, 75 itu haji niku biayanya itu bisa sampai 7 kali harga sapi. Bisa sampai 7 kali harga sapi. Makanya yang dia kan sekedhik sing saged haji mbah-mbah kita, mbah-mbah kula panjenengan kan kedhik. Oleh buit-buit kula panjenengan kan kedhik sing saged berangkat haji. Karena memang harganya sangat mahal. Lek dikusno teng sapi itu bisa sampai 7 kali harga sapi. Lah sak mangke 56 juta dikusno nang sapi paling mek sapi loro. Padahal biyen sak monten. Jadi dikongkon sangu sing kata, ya sebab nang ngene kono sak 10 dina, 40 dina kunjul butuh duit dan biaya hidup di sana. Nah, tiyang sing haji niku oleh nggawa barang dagangan, tapi gak oleh diniati gawe tujuan yang utama. Dengan beto rokok orang slop sampean dol ten mriku mboten rokok-rokok. Boleh, tapi lek nggawa sak koper kok rokok kabeh, iku teko pesawat mau mboten saged mlebu misalnya. Jadi boleh berdagang ketika haji, pokoknya mboten oleh nemen-nemen, gak oleh nemen-nemen, gak oleh, pokok tujuan itu tetep haji, mboten angsal tujuan dagang, mboten angsal. Ketika wukuf, kalau pesen balik-balik, waktu wukuf itu dimulai dari tergelincirnya matahari, gampangane zuhur, sampai maghrib. Dinding-dinding enten sing berangkat jenengan eling-eling, kula angsal ijazah. Jadi ketika wukuf niku teng jaba nang jaba tenda, gak ono aling-aling apa-apa blas, langsung tembus teng langit. Terus mendem kerikil itu, terus dilunggui, dilapisi sajadah, terus dilunggui, terus wiritan teng mriku.
zikir teng mriku. Perintah zikir istighfar teng mriku. Terus ket zuhur sampai maghrib, ket adzan zuhur sampai adzan maghrib itu waktu wukuf. Jadi pergunakan waktu wukuf itu sebaik-baiknya. Istighfar, zikir, terserah nopo mawon. Nah, di antara orang haji dulu, ya, di antara orang-orang haji dulu, niku ana sing ndungane Rabbana atina fid dunya. Ngoten to. Ya Allah, berikan kami dunia. Wa ma lahu fil akhirah. Mereka tidak menyebut akhirat. Jadi mereka tidak menyebut akhirat sama sekali. Sing dijaluk dunia. Orang-orang dulu seperti itu. Enten wong sing nanggone ketika haji iku gak njaluk kebaikan dunia dan akhirat, tapi njaluke dunia tok. Niku wonten. Mungkin sakniki nggih wonten wong kaya ngoten. Mungkin nggih wonten wong kaya ngoten. Tapi nggih ada juga golongan orang itu yang meminta kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Makanya teng ayat sebelumnya itu dikatakan wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi ada dua kelompok. Kelompok yang pertama itu njaluk dunia. Kelompok yang kedua njaluk dunia yang njaluk akhirat. Nah, doa satu jagat niki jenengan umroh atau haji itu dibaca ketika ndugi rukun yamani sampai hajar aswad. Niku diwaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu dibaca dari rukun yamani sampai hajar aswad. Nah, pun langsung teng ayat 202, ulaika lahum nasibum mimma kasab. Golongan itu, mereka itulah orang-orang yang mendapat bagian dari apa yang mereka usahakan. Wallahu sari'ul hisab. Dan Allah sangat cepat perhitungannya. Ulama itu berbeda pendapat tentang sing dimaksud ulaika teng ayat niku sinten. Cuman jumhur ulama, jumhur ulama itu berpendapat sing dimaksud ulaika teng ayat niki hadza yarju ila fariqis sani. Jumhur ulama berpendapat ulaika teng ayat niki niku balik nang nggone kelompok yang kedua. Kelompok yang kedua apa? Fariqil Islam ailahum sawabul haji au sawabud du'a, yaitu kelompok Islam, kelompok yang kedua sing jaluk kebaikan dunia dan akhirat. Itu mereka akan mendapatkan bagian dari apa yang mereka usahakan. Jadi yang dimaksud ulaika teng ayat niki menurut jumhur ulama itu adalah orang-orang yang meminta kepada Allah kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Enten juga yang berpendapat yang dimaksud ulaika teng ayat niki wong-wong sing oleh bagian yaitu wong-wong sing haji. Sing haji ket mulai haji, berangkat haji, terus niat ihram, terus tidak rofas, tidak fusyuk, tidak jidal. Nang Arafah zikir, nang Mina zikiran, nang Musdalifah zikir. Orang-orang itulah yang dimaksud ulaika. Jadi ulaika di wong sing haji sing ket awal hajine wis niat haji terus dia tidak rofas, tidak fusyuk, tidak jidal, terus berzikir teng Arafah, teng Musdalifah, teng Mina. Orang-orang inilah yang dimaksud ulaika lahum nasibun. Makanya kalau menurut pendapat yang seperti ini niki semakna dengan hadis yang sangat populer, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Haji yang mabrur itu tidak ada balasan baginya kecuali surga. Karena dia sudah niat berangkat haji ihram, terus menjaga hatinya, terus wiritan terus, maka dia akan mendapatkan bagiannya yaitu surga. Itu menurut pendapat yang kedua. Menurut pendapat yang ketiga, niki pendapat yang ketiga niki unik.
Menurut pendapat yang ketiga itu menurut pendapat Ibnu Abbas. Ibnu Abbas niki misanane Kanjeng Nabi. Jadi namanya Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib. Jadi tunggal mbah kali Kanjeng Nabi. Niki misanan tapi umurnya kacek tebih kali Kanjeng Nabi. Jadi benar misanan tapi umurnya kacek tebih kali Kanjeng Nabi. Menurut riwayat ketika Kanjeng Nabi sedo niku Sayyidina Abdullah bin Abbas itu tasih umur 14 tasih umur 15. Padahal Kanjeng Nabi umur swidak 3. Niku tasih umur 14. Tapi walaupun Ibnu Abbas ini masih muda, tapi diparingi oleh Allah kecerdasan yang luar biasa. Jadi tasih mem Kanjeng Nabi tasih mem tasih napa Kanjeng Nabi sampun dados nabi, Nabi Muhammad sampun dados nabi. Itu Sayyidina Ibnu Abbas tasih enem. Bahkan Nabi meninggal mawon umure Ibnu Abbas tasih umur 14, tasih umur 14. Jadi selisih pinten tahun? 14 nang swidak telu selisih meh 50. Berarti 49 tahun. Selisih umurnya dengan Kanjeng Nabi 49 tahun. Tapi walaupun muda, tapi diparingi kali Gusti Allah kecerdasan yang luar biasa, sehingga lewat Ibnu Abbas niku hadis yang beriwayat saking Ibnu Abbas itu berjumlah lebih dari 1660. Jadi coro sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis niku Ibnu Abbas itu nomor peringkat 5. Yang paling wakil sahabat meriwayatkan hadis, kalau kali panjenengan pasti semerat, yaitu Abu Hurairah. Nah, saya mau hadis titik-titik an Abi Hurairah. Ini sahabat Abu Hurairah itu adalah sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Sampai 5.374 hadis diriwayatkan kali Abu Hurairah. Ini sangat banyak. Lah, Ibnu Abbas, sahabat Ibnu Abbas niku 1600 swidak itu ada di peringkat kelima. Secara peringkat-peringkatan itu Ibnu Abbas itu mendapat peringkat kelima sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Nah, yang unik nopo? Ketika Ibnu Abbas menafsiri ayat niki, ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Sing dimaksud kali ayat niki menurut Ibnu Abbas ialah huwa ar-rajulu ya'khudhu malan yahujju bihi an ghairihi fayakunu lahu sawabun. Sing dimaksud ulaika teng ayat niki yaiku wong sing njupuk yang orang yang menggunakan hartanya untuk menghajikan orang lain. Orang yang menggunakan hartanya untuk menghajikan orang lain sehingga dia mendapat pahala dari perbuatannya itu. Dengan kata lain, badal haji. Jadi jenengan, nggak ada tiang sepak, durung haji. Terus jenengan badal no. Nah, orang yang membadalkan haji, itu ya oleh ganjaran. Sing dibadalno oleh ganjaran, sing badalno ya oleh ganjaran haji. Jadi makanya tanggone meriku dikatakan nggih tanggone tafsir Al-Qurtubi ketika meriwayatkan ayat niki, ketika menjelaskan ayat niki, niku Ibnu Abbas niku pernah wonten sahabat tanglet marang Rasulullah. Ya Rasul, ayah kula sampun sedo. Bapak kula sampun sedo. Sementara bapak kula dereng tahu berangkat haji. Kula saged Pak ngganteni bapak kula haji. Terus Kanjeng Nabi jawab, saumpama ayahmu duwe utang, terus awakmu sing bayari utang itu cukup apa enggak? Terus Kanjeng Nabi, terus sahabat jawab, nggih cukup. Terus Kanjeng Nabi matur, demikian juga hutang terhadap Allah itu lebih berhak untuk dilunasi.
Makanya tenggone tafsir Al-Qurtubi dikatakan, Ibnu Abbas mengatakan, man hajja an mayyitin kanal ajru bainahu wa bainal mayyit. Sapa wonge sing ngajak mayit, menghajikan orang yang sudah meninggal, maka dia mendapatkan pahala. Begitu juga mayit yang dihajikan juga mendapatkan pahala haji. Nah, ini sing badhe kula bahas. Jadi badal haji, sepunten nih, bagi yang ini karena direkam, saya juga punya teman-teman yang punya bisnis badal haji. Saya juga punya teman-teman yang punya bisnis badal haji. Bagi siapa saja yang menyaksikan ini, kula nyuwun ngapunten. Badal haji, niki ceritane niki man koyo ngene. Satu, sing badalno kudu wis tau haji. Jadi jenengan guru tahu haji batalno wong liya sing mayit sing durung haji itu tidak boleh. Jadi sing batalno kudu wong sing tahu haji. Boten sah badal haji lek sing batalno guru tahu haji. Setunggal. Nomor loro, badal haji itu bis napa nggih? Sing bener nggih, sing bener. Lek pancen mayit itu punya keinginan untuk haji dan ada rencana untuk haji. Aku jadi kepingin haji tapi gak duit. Itu umpama aku duit, aku daftar haji, aku udah haji. Lah orang seperti itu tuh bisa dibadalkan. Napa maneh lek wis wasiat kaya ngono teman. Jadi kula mangkane kula matur teng awal, kula sampun umur 60, kula sakjane kepingin daftar haji, tapi haji antrene sak menten pun kula umroh mawon. Tapi kok aku mati, aku wasiat tolong badalno aku haji teko dunia warisanku. Kan saged wasiat kalau tidak lebih dari sepertiga. Dan catatan tidak lebih dari sepertiga. Aku kok badalno, lek aku wis mati tolong badalno haji. Lah orang-orang seperti ini wis saged dibadalno hajine. Lah yang terjadi sekarang ono wong sing gampangane kelakuane mursal gak ono keinginan haji niku dibadalno. Niku nggih rada pertanyaan. Napa yo iso wong dibadalno dhek gak ono keinginan haji? Mungkin mbah-mbah biyen utawa kelakuane sing rada mursal dia. Kelakuane sing rada mursal iku gak ono keinginan haji. Terus wong koyo ngono dibadalno. Niku sing pertanyaan. Nah, ini ngene mosok yo wong dhek gak kepengin haji, gak ono niatan haji kok dibadalno. Jadi badal haji, siji sing badalno yo kudu wis tau haji. Loro sing dibadalno punya keinginan untuk haji. Punya keinginan untuk haji. Napa maneh wis daftar haji mono cedo misalnya. Lah niku kudu dibadalno, kudune dibadalno. Wong dhek wis daftar haji. Jadi ahli waris ya kudu badalno. Harusnya seperti itu. Dan yang mau saya bahas, fenomena badal haji yang terjadi sekarang itu perang tarif dengan harga yang murah. Saya tidak sebut nama KBIH, saya tidak sebut nama KBIH. Dulu, ketika keluar haji itu ada KBIH yang menawarkan program badal haji sebesar 5 juta. Umumnya pada saat itu 6,5 juta. Umumnya saat itu 6,5 juta. Saya tidak menyebut KBIH sinten. Sakniki nggih KBIH yang dulunya 5 juta saat ini mundak jadi 6,5 juta. Terus beberapa KBIH niku menerapkan tarif umum misalnya di 7,5 juta. Nah niki umumnya 7,5 juta. Kulo ketika haji, kulo niku ketemu kali tiang, kulo dikengken nemoni tiang enten tokoh masyarakat sekitar warung niku titip yatra teng kulo, dikengken ngekekno wong, sing wong niku mang ternyata maklar badal haji. BE narif dugi jamaah 5 juta. Koyok KBIH sing murah niku man. Ketika tahun 2015
Bayar tenggone makelare niku man. Niku 1.000 real. Saat itu 3,5 juta. Saat itu nopo real 3.500 saat itu. 3,5 juta. Berarti batine piro sak wong? 1,5 juta. 1,5 juta. Terus kalau ngomong kan kali makelar itu kan karena sing tokoh niku pun nyeritani tenggoni nyeritakaken tenggoni makelari engko dhuwitku digawa Gus iki dhek iku anak kiai iki ngono awakmu ya gak apa-apa. Akhirnya kalau ditawani, Gus awas jenengan punya jamaah bisa badal haji ke saya, harganya 3,5 juta. Kalau sampai dapat orang banyak, nanti harganya bisa di bawah itu. Bisa di bawah itu. Nah, pada prakteknya, ini penting saya utarakan. Pada prakteknya, karena kulon itu punya teman teng mriko, ngaji tenggone Sayyid Ahmad, ngaji teng Murusaifah, ngaji teng Sayyid Ahmad. Dan dia sudah mukim lama di sana. Niku kula ngomong-ngomongan kali rencang kula sing mondok niku man. Gus, badal haji sing ngoten-ngoten niku maklar. Artinya maklar nopo? Jenengan nyerahkan duit tenggone si A 3,5 juta. Si A ini kan mesti ngekekno nanggone nisori. Wong sing badalno niku wong siji ku sing dibadali ya siji. Nah iso wong siji terus badali wong akeh mboten saged. Jadi wong siji ngajeknya wong siji. Jadi mboten saged. Wong siji ngajek menghajikan orang 10 gak iso. Lek umroh saged balik. Lek haji kan waktunya 1 tok niku. 9 Dzulhijjah wukuf. Waktune ngene iku tok wukuf niku. 10, 11, 12 kok teng Mina. Nah, pada prakteknya ngapunten sing gak ada KPIH. Karena pulau misalnya sing gak ada jamaah, pulau punya 100 badal haji misalnya dengan harga 3,5 juta. Pulau kayak nonang maklar ini memang otomatis kayak nonang misalnya tidak seharga 3,5 juta, sakit 3 juta. Lah, tekon nisor tenang tekon nisor tenang niku sakit disukno maneh nang nisore. Nek disukno maneh nang nisore sing paling nisor oleh 2,5 juta. Karena toko maklar 3,5 juta, dinisor maneh 3 juta. Sing nisor lho dinisor maneh nang nisore. Dadi sing nampa iku nisor 2,5 juta. Pertanyaan jenengan sing tahu haji. Haji ku syukure kaya ngono. Dibayar 2,5 juta kira-kira gelem apa mboten? Lo yakin mboten kula? Jadi teknisnya niku dulu ada tokoh kiai besar di Jawa Timur. Niku pernah mengkritik orang yang mempunyai bisnis badal haji. Jadi enten tokoh sampun sedo itu mengkritik badal haji karena biayanya cuma 5 juta saat itu. Kiai itu mboten semerap. Lek sing nglakoni itu adalah orang-orang yang mukim di sana. Jadi wong-wong sing mukim teng mriko. Lah, orang-orang yang mukim di sana niku lek sakniki lek budal haji, lek berangkat haji niku nggih daftar dhisik. Istilah tasreh. Dan biaya tasreh itu mahal. Biaya tasreh itu mahal. Lek boten daftar dhisik nang gone gampangane cara kene niku kemenake. Boten daftar dhisik, maka termasuk haji ilegal. Lek kecekel, lek orang warga negara asing langsung dideportasi. Jadi damel kulo biyen nek sakjane lek bisnis badal haji, insya Allah kata. Tapi kulo gak wani. Sebab apa? Dia niku mang lho, guru karuan dilakoni karo sing nang ngisor. Kulo ngomong nang ngene si A aku oleh 50 ditampa duwe kali si A. Si A lho dolek wong 50 lho angel. Wis oleh wong 50 iki kadang-kadang yo lek kene sih percaya karo si A, tapi si A ini kan gak kenal sapa-sapa sing berangkat. Boten tepan sapa sing berangkat. Iso ae ditampa duwike tapi gak dilakoni. Nopo maneh sampai disukno maneh nang misore sampai sub yang ketiga. Harganya bisa jadi sampai teng mriku 2,5 juta.
niku sangat kecil kemungkinan untuk dilakukan. Jadi untuk badal-badal haji sing 6,5 juta, 7,5 juta, niku kula pribadi kurang percaya. Yes, punten nih bagi teman-teman KPIA. Kula kurang percaya. Coba percaya kula sangat sedikit. Sebab rencang-rencang sing mondok teng Sayid itu badal haji mereka niku bayar tanggungan mereka niku 20 juta. Jadi 20 juta rencana kula niku sampai nek badal haji sampean njaluk piro? Nggih kula biasa kali dosa. Sebab haji niku soro. Wis soro terus yo kudu ngerti ilmune. Jadi lek 20 juta kayak senggone rencang-rencang sing ngaos teng Sayid niki dilakoni temenan wong panjenengan nggih tiyang lari-lari santri. Lari-lari santri. Lah lek sing 6 juta, 7 juta niku bisa jadi 6 juta itu teko ndukur. Dilereno nang gone nisor. Nang nisor durung kawan kenal sapa sing nglakoni. Jadi kula seandainya dulu niku wis duwe pikiran wis gak apa-apa, wis pokoke aku ngekekno urusan dilakoni gak dilakoni ya wis. Kula mau bisnis badal haji sampe mungkin laris. Makanya kula ngaji nang kene kula promono ayo badal haji. Tapi kalau terus terang mboten wantun. Karena bisa jadi dengan harga segitu bisa jadi gak dilakoni karo sing nang nisor. Sebab duit sakmono nglakoni haji itu soroe luar biasa. Sampeyan sing tau haji mesti bener omongan kula. Soroe luar biasa. Dibayar nek sakmono gak nyucuk. Boten nyucuk ambek biaya yang didapat boten nyucuk. Umpama kula dhewe nggih berangkat haji maneh dipomon badali biaya dikeki 7,5 juta kula mboten purun. Tapi lek 20 juta kula pikir-pikir. Lek 20 juta kula purun. Pasarane 20 ya. Kan Sayid niku 20 santri-santri niku. Jadi lek 6 juta, 7 juta niku bisa jadi menurut kula mboten percaya. Sebab haji niku soro dibayar sakmono bisa jadi. Sebab mereka ini dimaklari, maklar kok nang nisor kok dolek maneh wong maneh. Sistemnya seperti itu. Lek sing nang ngene rencang-rencang kula, iku langsung areke dhewe sing nglakoni. Dan areke iki santri, nang kene yo mondok, nang kono yo ngaji. Jadi jenengan sing badhe badalno haji, lek jenengan badalno haji 6 juta, 7 juta, boleh-boleh saja, monggo. Tapi lek kula pribadi mboten mantep. Kula ngomong nang ngene rencang-rencang, lek aku duwe bapak ibu durung haji, umpama tak badalno sing 20 juta. Sebab iku pasti sing nglakoni arek dhewe. Jadi menurut pendapat Ibnu Abbas, ya, ulaika lahum nasibun ila badal haji. Jadi wong sing nglakoni haji oleh ganjaran haji, wong sing dibadali haji ya oleh ganjaran haji. Atau belum maksudnya. Wallahu sari'ul hisab. Dan Allah itu sangat cepat perhitungannya. Batas maksudnya sangat cepat perhitungannya bagaimana? Gusti Allah itu tidak memerlukan waktu untuk menghitung ganjaran iki wong iki piro. Tidak seperti manusia yang membutuhkan waktu, membutuhkan alat hitung. Gusti Allah tidak seperti itu. Jadi sing haji sakmono akeh wis cepet perhitungannya, ganjaran ini Gusti Allah semua. Tidak memerlukan waktu untuk berhitung, tidak perlu pertambahan, tidak perlu pembilangan, tidak perlu. Makanya Sayyidina Ali nanti ditanyaki, kaifa yuhasibu Allahu al-ibada fi yaumin. Bagaimana Allah menghitung hambanya di dalam satu hari? Sayyidina Ali jawab, kama yarzuquhum fi yaumin. Seperti halnya Allah memberikan rezeki kepada mereka. Sangat mudah bagi Allah untuk menghitung pahala orang-orang yang haji. Lanjutannya ayat, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudah. Dan berzikirlah kepada Allah dalam beberapa hari yang berbilang. Tidak ada perbedaan ulama. Sing dimaksud ayyamin ma'dudah teng mriki ialah hari-hari ketika berada di Mina. Jadi hari-hari ketika berada di Mina yaitu tanggal 11, 12, tanggal 13 Dzulhijjah, yaitu hari-hari Tasyrik. Jadi hari-hari
tidak ada perbedaan pendapat. Sing dimaksud fi ayyamin ma'dudat ialah orang-orang yang berada di Mina ketika hari-hari tasyrik. Jadi hari-hari tasyrik itu 11, 12, 13. Nah, orang yang mabit di Mina, orang yang mabit di Mina niku paling titik 3 dino. Terhitung mulai tanggal 10 Dzulhijjah. Terhitung mulai tanggal 10 Dzulhijjah, sampai tanggal 12 Dzulhijjah niku terhitung 3 hari. Tapi nanggone Mina kelakuane namung 2 dino. Jadi saged memilih, saged memilih nafar awal utawa nafar sani. Lek nafar awal sampai tanggal 12 Dzulhijjah, lek nafar sani sampai tanggal 13 Dzulhijjah. Bedane kan mriku. Jadi saged 2 dino, nggih. 2 dino niku sing dimaksud 3 dino, sebab 3 hari tanggal 10 Dzulhijjah itu sudah mabit di Mina. Saged 3 dino teng Mina, saged 4 dino teng Mina. Lek nafar awal sampai tanggal 12, lek nafar awal butuh kerikil 49, lek nafar sani butuh kerikil 70. Ngoten. Nafar awal niku barang jumroh selama 3 hari. Hari pertama 7 kerikil, hari kedua 21, hari ketiga 21, ketemune 49. Lek nafar sani balang ping 4, balang hari pertama 7 kerikil, kedua, ketiga, keempat 21, ketemune 70. Nah, faman ta'ajjala fi yaumaini fala isma alaih. Barang siapa yang ingin cepat berangkat dari Mina sesudah 2 hari, maka tidak ada dosanya. Jadi jenengan nang Mina, orang-orang jamaah haji nang Mina kurang dino, maksudnya tanggal 11 sampai tanggal 12 kok mau balik maneh nang Mekah. Betul apa? Jadi bagi jamaah haji Indonesia, sing maktabnya itu jauh dari Mina, niku biasanya nginep teng tenda. Lah karena nginep teng tenda niku mboten enak, terbatas, niku bosen teng tenda niku. Sehingga banyak jamaah haji lek sing nginep teng tenda Mina niku mereka memilih nafar awal. Jadi tanggal 12 Dzulhijjah wis balik maneh nang gone hotel. Lanjutane ayat, wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqo. Dan barang siapa yang menangguhkan keberangkatan dari 2 hari itu, maka tidak ada dosa pula baginya. Lek jamaah haji Indonesia, lek maktab iku idek teko Mina, misal wilayah Aziziyah, wilayah Raudhah, wilayah Sisa, itu biasanya mereka ini bukan balik nang tenda, tapi balik nang hotel. Sebab jarak antara balang jumroh, tempat balang jumroh jamaah niku nang hotel tenda niku 7 kilo. Makanya kalau ngomong haji niku sopo, jarak niku 7 kilo. Jadi ngoten niku melampah teko tenda nang gone lempar jumroh niku 7 kilo. Melaku pulang pergi berarti 14 kilo. Indonesia itu tendanya itu berada di Buri Dewi. Bahkan sebenarnya itu bukan wilayah Mina, wilayah Musdalifah saja niku. Cuman diberi judul Mina Jadid. Jangan sing haji mesti krungu istilah Mina Jadid, Mina baru. Sebenarnya itu bukan Mina, itu wilayah Musdalifah. Sebab sing haji sak niki wae saking banyaknya niku sampai Indonesia menjatah Buri Dewi, sektor Buri Dewi. Kecuali orang-orang yang haji plus niku nggih. Maktabnya teng Mina, tendoe nang Mina niku nang nisore Jamarat, nisore lift, nisore eskalator. Jadi sangat itu sekali jenengan haji plus gak perlu mlaku. Dadi wektu teko tenda wis arek lempar jumroh. Ya Allah rego no rupa sakmu juta, 220 juta. 220 juta. Ya Allah rego no rupa. Tendo iki apik kula ningali rencang sing mantun berangkat plus. Jadi Allah rego no rupa.
Dan orang Indonesia sing wilayah hotelnya itu dekat dengan Mina, niku rata-rata balik nang hotel. Jadi wilayah sing Rodo, Sisa, Azizia ini jarak kali Samarot 3 kilo. 3 kilo. Nah timbangannya balik nang tenda Mina 7 kilo, aluk balik nang hotel 3 kilo. Nah, rata-rata orang yang balik nang hotel itu memilih nafar sami. Telung dino, jadi sampai tanggal 13 Dzulhijjah lempar jumroh. Api ini nafar awal kali nafar sami. Cara api-apian ya ono kaidah al ajru ala qadril masyaqah. Ganjaran itu tergantung tingkat kesulitannya. Semakin sulit semakin besar pahalanya. Dia tidak mutlak benar juga ya. Cuma cara akeh-akehan nggih maca istighfar ping 1 sampai ping 1000 ya apian maca istighfar ping 1000. Jadi api ini nafar awal dan nafar sani. Nek cara api-apian tetap api nafar sani. Sebab perlu waktu lebih banyak daripada nafar awal. Perlu kerikil lebih banyak untuk barang jumroh dibandingkan dengan nafar awal. Dan Kanjeng Nabi pun ketika haji itu juga memilih nafar sani. Cuman dia tidak mutlak benar. Nek mono yo ada gengko Gusti Allah yang bijine gak sekedar itu, yang biji atine ya apa, tidak mutlak benar juga kalau nafar sani itu lebih bagus daripada nafar awal, tapi secara kaidah lebih bagus nafar sani daripada nafar awal. Engko ana wong nafar awal wis pas atine nang ngene Mina wiritan nae. Engko ambek sing nafar sani nang Mina gak tau wiritan atine ngedumel ae yo apian wong sing zikiran terus atine ikhlas tapi milih nafar awal, gak iso dipukul rata juga. Lah, kebanyakan jamaah haji itu nang Mina wis capek, wis bosen. Akhirnya nang Mina nek temuk-temuk tok. Dolek nggon sing ide, mari ngono langsung diusir laskar, pindah maneh. Padahal perintah ten mriki dikongkon wafkuru wa fi ayyamin ma'dudah. Ini kita dadi eling-eling. Nang Arafah yo wiritan, nang Musdalifah yo wiritan, nang Mina yo dikongkon wiritan terus. Dieling-eling niki. Kula piye termasuk wong sing wis bosen ten Mina iki. Ate diboten wonten kegiatan sing bareng-bareng. Akhirnya mek ngentosi waktu subuh, waktu subuh mungkin damel balang jumroh. Jadi ini peringatan, ini pengingat bagi kita semua menilai haji. Bahkan gone Arafah, bahkan Musdalifah, bahkan gone Mina, perbanyak istighfar dan berzikir kepada Allah karena ini ngaji kita 6 minggu seperti ini. Ngaji kita 6 minggu seperti ini. Akhir yang terakhir, wattaqullah wa'lamu annakum ilaihi tuhsyarun, dan bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah bahwa kalian akan dikumpulkan kepadanya. Yang dimaksud adalah di hari kiamat. Di hari kiamat nanti kita akan dikumpulkan, dibalas sesuai karo amale dewi-dewi, dibalas sesuai dengan amalnya sendiri-sendiri. Itu diserupakan dengan ketika di Arafah dan di Mina. Bedanya nang Arafah karo nang Aminah, nang gone Mina, nang Musdalifah nang Mina kita berkumpul, tapi nang gone akhirat kita dikumpulkan dan akan mendapatkan balasan sesuai amal kita masing-masing. Mugi-mugi kula panjenengan sebagai ditakdir saged haji dan di hari akhir kita digolongkan orang-orang yang soleh, gumbul teng akhirat, gumbul minas syuhada wassolihin wan nabiyyin. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kaki keterangan yang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu Muhammad wa sallam Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Wa min syarri Muhammad sallallahu tatma'innu biha qulubuna wa tanfa'u biha qulubuna wa taqdi biha hawaijina wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhlishu biha qulubana wa tulhimuna biha ulama dunya tukrimuna biha bisa'ati wal karamati ma'a dzurriyyatina wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa asfa'ana wa diyafana wa tarzuquna Allahumma ta'ala ni'matika rahmatika dan ridwanika wa sallallahu barik wa sallim ala nafaka wa zakka wa atwafiq ila yamin tusyakir wa ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa jama'ati
واجعلنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. اللهم يسر لنا أمورنا أمور ديننا ودنيانا وأخرانا. اللهم يسر لنا وأولادنا وذريتنا وجماعتنا خصوصا إلى جماعة مصلى الهداية زيارة مكة المدينة بالحج والعمرة مرة بعد مرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا زيارة الحرمين. اللهم يسر لنا زيارة الحرمين. اللهم يسر لنا زيارة الحرمين في شهر رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وسلم البارك وسلم الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.